nuntakna, khat hi na, khat hi A tawpna i sia le ni thupha pia nuam ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungsim takpi tawh ci ziahziah te Topa thupha pia ta hen. Ai le tuni-in ah i biak Pasian hoihna hangin no pawlpite tawh tuni tak khatvei a thakin ah hun ngah theih manin mihing hoihna hi loin i biak Pasian thupitna ahih manin ah hih banga hun tom khat tuni tak Topa tawh i zatkhopna sungah mimal khat ciat Topa in ama thupha bangtan hiam khat tawh inn le lo a zuan kik dingin ah khatvei a thakin ah thupha pia ta hen. Lungdam ing. Pawlpi siapa tungah zong ama thusiamna hangin ah USA kong lut tak ciangin ka na hopih a, no pawl ah hun nong pia thei ding uh hiam ci ka na ngen a, tua ahih leh Chin pawlpi upate tawh kikum nung cihna tawh a hun lapi nong zasak kik in, a hun hong pia ahih manin i pawlpi sia ahi Reverend Sia Thang Van Lian tungah zong nakpi takin ah lungdam thei ko. Tua banah pawlpi sunga pawlpi upate zongin makai pawlpi mi mimal khat ciat tungah zong nakpi takin ah ko nupa in lungdam thu ko ung cih tua gen nuam ing ei. Hai le, ko mi paizia dan pen nong theihsa mah bang un ah, nupa hih banga khualzin ding pen na ol mahmah, na haksa mahmah hi. lungsim khauh sim zo i neih zek kul. Maw, suantat sat ngam cih bang phial mah a, lungsim khauh i neih kei leh i lungsim nem taktak hi. Ahi zongin ah Topa'n tha hong pia in ah, Kawlpi mite tawh kimuh tak ciangin tha dim zel, tha dim zel in ah, tuni bang note tawh kimuh manin nakpi takin tha ngah hi ung. Tua banah hih laitak a a kisuang ahi Zomi i cih zong kinakzat mahmah hi. Khristian a kici zong kinakzat mahmah hi. Pawlpi church a kici zong kinakzat mahmah hi. Ahi zongin ah phuak siam sa mahmah se hi. Laizom na cih sese uh. Laizom in min nei sa mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna khat zong om ding a, Zomi Laizom Christian Church na ci uh pen ken ngaihsa mahmah hi. A phuakte le pawlpi mi mimal khat ciat Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Zan nitakin ah home cell ah tawmkhat sung hun i zang khin a, hong kikhawm. Hon khat i om a, hon khat te leng kikhawm zo lo, bek tham lo in ah buaina tuamtuam ahi. Tuni takin zong Topa note hopih ding hi ci kei lametna hi. Topa Kha Siangtho in ah a beisa kum 30 dektak lai phial in India gam ka na zuan a, Lai Siangtho sang ka zawh khit ciangin Topa'n thupha hong pia in, inn lam ciah sawm lo zaw in ah India gamah Pasian nasep nading ka na zong a, thungetna tawh kha khat sungin ah Topa in Mumbai ah Calvary Baptist Bible College ah sangsia sep theih nadingin ah lampi honsak in kum 4 kum 5 tang tua lai sangsia nasem hi. Tua panin ah a Topa in ah hong piak zi tawh, ka zi tawh Pasian nasep nading ci-in ah vai khawm leuleu in thu ka nget uh ciangin, Nagaland-te gamah hih India gam pana, sorry, USA pana missionary sem B.I. Anderson a kici, amah pen Minnesota pan hi-in ah, tua pa min pua a Lai Siangtho sang ah tua kum 10 mah na nasem hi, association pi ah. Tua panin ah kum 15 a tuition zong ka neih khit ciangin bangbang ahi zongin a beisa ka ngaihsut pawlkhat thu om hi. I Zomite i luanzia tampi takin thei ding hi hang. Hun khat lai-in ah nek le dawn le nuntak haksat manin Tedim mi Zomi a kuamah peuh Kawlpi Zangam pan Khamgam panin ah Mizoram ah tai-in ah singtang vakin van zuakin, Mizoram a pai-in leicial to in ah lo kho in, singakin sum thalawh in ah inn tengin i kithehthang mang a, hun khat lai-in ah. Hih lai pan zong tua dan a cuih zong nei zong kha phial ding hi a. Tua khit leuleu, hun khat leuleu ciangin bang thu piang hiam cih leh, Phakan ah Muko ah tuaksuk ding ci-in ah Zomi khangno honpi khat nupi papi zah, nupi papi nangawn Phakan ah Muko ah suangkuk ah suangto ding ci-in ah paisuk takpi in a sisi tawh, lei vuhvuh tawh, a mangmang tawh, a hoih lo zatui a suai tawh, a nung a ciah kik nawn lo tawh mi tampi tak kiveng a kimangthang. Oh, theih ciang bekbek zong mi nih le thum bang a ciah kik lo, koi a om hiam cih teng tawh a tua dan ah mi mang om hi. Tua khit a sawt lo leuleu in bang piang hiam cih leh Malaysia ci-in ah honpi khat tuaksuk in hih refugee tawh kisai in, tua panin USA lut tawh, gamdang a lut tawh, mundang a lut tawh, tua dan in ah i kithehthang mang a. Ahi zongin nih le khat ahi. Bangbang ahi zongin kei lawmte danin gamdang pai ut keng, sum thalawh ut keng. Ahi zongin Pasian na sem nuam ka hih manin ah Lai Siangtho sang kah nuam ing a ci mi pawlkhat om ahi. Khat le nih maw. Kawlgam pan ahi zong, Tedim gam pan ahi zongin, Zangam pan, Kawlpi, Tahan, Munlai, Tamu, Yangon gam, Mandalay pan, Tedim, Kual, Khamtung gam panin ah mi honkhat kum simin ah 40 pan 50 India gamah Lai Siangtho sang kah dingin ah lut den hi. 40 pan 50, 30 pan 40 kim pen Nagaland hong lut den uh hi. Kei ka zawhna hi leh Bangalore hi in cin, Nagaland a Lai Siangtho sang ka ei mi 30 pan 40 pen kum simin ah a thak hong lut den in Lai Siangtho sang kah nuam in ah haksatna nak thuak mahmah hi cih pen hih Nagate kiang pan a masa in za masa hi. Tua dan in ah no mite mission a kisem ahih mah bangin ah mi theih zong kipian ta mai in ah, tua dan in ah, no mite Kawlgam panin ah, Lai Siangtho sang kah nuam tua bang haksatna nei, tua dan, tua dan, tua dan om hi ci-in ah hong zaksak uh ciangin ah kei zong khat veivei amaute tawh va kimu zel in ah va pai va hopih zel hi. Tua tawh kizui in ah kum 15 Pasian na mi khut a ka sep khit ciangin bangbang ahi zongin ah ka Zo mipite USA lut om ei, gamdang a lut om ei, nasepna tuamtuam nei om ei, ahi zong kei le ka zi in ka innkuanpihte Dimapur ah Lai Siangtho sang khat kuan ding, ka Zo mipi mi haksa le mi genthei le Lai Siangtho sang kah nuam a a haksate panpih theih zah panpih nading le a sang kah theih nading uh ci-in ah 2007 kum in ah Lai Siangtho sang na na kuan hi. Sang min pen Timothy Theological College and Seminary na ci hi ung. Tu ciangciang Pasian hehpihna tawh Zomi zong 10 kim 10 val om. Tua bek tham loin ah Kawlgam lam pan, Manipur pan, hih Nagaland pan, Nepal mi ahi zongin ah minam tuamtuam. Hi in ah a beisa kum in ah sang naupang tamzaw hih Kawlgam hong kihon tak ciangin ah tukum bang sang naupang Nagaland hong lut pen 30 val ei mi pha ding bek hi, pha bek ding hi. Nidangin ah 60 pan 70 hi den. 40 bang kikha e. Ai le tuni takin ah tua tawh kisai Topa hong piak thupha le ministry ka nei uh kum 10 cing ahih manin tua kum 10 cinna video khat ka bawl hi in ah, note a ding a, note kong lah theih nading a minute 10 khawng tang a ka bawl a tom mahmah, a tom kim maw, ei pau le a tom kim a et theih ding tua khat lah nuam ing ei. Hih pen ka signboard hi, Timothy Theological College and Seminary. Hih kum 10 ka cinna uh pawi ka bawlna uh hi. The first decade celebration. Tingko zong hiam dan mah in ah chief guest na na sang hi ung. Hih teng ka pawi bawlna uh pen a tamzaw ka sang naupang lui ko kiang pan a pawi a lasa kum a pawi pen 7 pen hi ung. Hih kum 10 cinna vengkim vengpam panin ah khuasung pan Pasian nasem milian Topa a it mite tawh kithuahna hi in ah tua dan in ah mi a na sang hi. Hih kum 10 cin sungin ah Pasian thupha hi, hih ta in administrative block a kici tunung USA kong hawh sunga Zomipihte i hong piak ahi, lak hi pai zongin, faith promise tuamtuamte ka na kaikhawm a, tua inn khat, office khat ka na suah hi. Tua hih lai-ah inn apna kan neih laitak uh hi. Tua a inn mualsuang tungah zong, a suang tungah zong, donated by Mission Loving Zomi American ci-in ah, hua suang tungah, inn tungah na suang hi. Ka hun kipat ma un ah hih inn apna ka neih laitak uh hi. A aw kilak lo maw? A tom tom a ka lak minute 10, 11 khawng ka in cin a lak tu lo uh. Dr. Chief Guest pa pen Nagaland a Chief Minister masa penpen pa i tapa hi. Kum kina se India sena a sin sang mawh lo hi. Tua ka pawi in a kip tak cianga kum 30na pawi ka na bawl hi. Tua pawi in ka pawi maw ni dan hi. Tana bang pen mun tuamtuam pan minam tuamtuam ina hi dan ina, late hilin a phat tuamtuam kina sak kawikawi hi. Topa hehpihna tawh a huang, Topa in a hun sawtpi lai dong pia in a leitang Nagaland ah Zomite min tawh thu ka ngen ciangin Topa in a Zomite pattah theih nading ahih leh ci-in a lam honsak ding hi. Inn ka na nei uh a, a huang ka na nei uh a, leitang tawh hi tak ciangin a inn tuamtuam a nawl a nawl ah ka na lam uh a, a hoih le kicin taktak lo hangin zat theih dingin a Topa in thupha pia hi. Hih lai ahih leh mi hih pawi hong sim tuamtuamte welcome na hi zongin, kei a bangci dia lungdam kohna tawh kisai ka genna hi. Hih kum 30na zong tangthu ciaptehna khat ahih mah bangin a souvenir ci-in a, magazine sang a lian zaw laibu khat ka na bawl hi. Tua Nagaland ah zong kinak theih mahmah in, i mawti ci-in a zong leu cin i thei lo i om nawn lo hi. Hih lai-ah kum 30na limdahna in a thayawng dai sawm vak in a, hih in Topa hoihna le Topa dikna tawh kum 10 i tangtunpih Ebenezer ci-in a ka nupa un a hih a thayawng dai kuai meivak 10 ka na vak uh hi. Pasian hehpihna tawh tu ciangciang Pasian in a sia zong a hoih hong pia in, sangna pawng zong thumang Pasian nasem hong pia in a, BTh, M.Div ciang tu ciangciang a degree na na pia hi ung. Mailam Pasian deihna om leh tua sang zong a bangci dia MTh ciang piak theih nadingin a vaihawmna le ngimna nei ung. Tulaitakin a note kiangah hih dan a ka nupa uh a kong vakna uh pen thudang hi loin, Topa in a leitang hong pia, Topa in ama ministry hong pia ta, mi zong hong kuankuan ta. Ahi zongin hih sang a picin theih nadingin thudang hi loin a sa cih tai tawmkhat behlap nuam le a sang naupang ka deihte uh hangin mi haksa innkuan mi ve pan ahih mah bangin a sang naupang a sponsor nuam am le a thak pan nuam am le tua sang naupang khat tak ciangin a kha khat a ding 50, kum khat a ding 500, kum li a ding 2000 cih danin a ka na zonsak hi. Hih lai zong khuai makai nu pen ei mi mah hi in a, Tedim pan hi. No zong Kawlgam a mah hi, sanggam u le naute sang khat hong khawng am le kithuzasak ni. Kei kiang panin zong hih sang tawh kisai invitation, bang hi ta, business card a min bente a deih nam kuan zong hi thei ning ei. Inn laibu sa cih tai tawh kisai tu hun ciangin a Lai Siangtho sang pen mite na building khawng nen masa loin library ah laibu a kicing hiam, a hoih hiam, a hoih kei hiam cih ahih manin a laibu tawh kisai donation a upna kamciam ngen dingah ka nupa uh a hong kipan no kiangah zong tuni tak pulak ding hi. Tulaitak zong Dimapur a om Zomi khempeuh in ah, Zomi, Dimapur Zomi Innkuan ci-in, Zomi nam ni, amau pen na bawl nai kei, hih lai bawl khit hangin ah, bawl nuam in ah, lai khak khak in bangbang in tu kum zong ko i sang mah ah Zomi nam ni Dimapur Zomi Innkuan cih khat na na en le uh cin, Facebook ah zong mun uh cin ah, tulaitak Zomi 50, 60 sang naupang om den in kum sim in ah, hih dan in ah Zomi Innkuan ko kiang mah zang uh hi. Carabao suak le cim om lo le hi hiam maw? Cim uh le kong cihna le hi maw? Tua cu pai dikte tawm khat kong la ngam lai om in ah na ngak teng to uh. Hih a pawi man ciangin ah, hih a sanghuang sung ahi danin ah, an nekna bawl in ah, bangci dia pawi mun sim mimal ahi danin ah, an nek an nei uh hi. Hih pen ka mualsuang, Wesang i mualsuang foundation stone kici in ah, tua tuam khat. Tuate hih pen den a inn building a kisuang donated by Mission Loving Zomi American. Hih building pen Zomi min tawh khan a at ngiat in ah, a building a zong tua mah na kisuang kua, hih pen hi tunung kong zin a ka sum ngah teng tawh hi na suah hi. Hih pen ka college campus maw. Tua pen ka innpi uh a liat mahmah mah bang a sungah tuamtuam deidanna nei, deidanna nei. Hih lai-ah ka library uh hi, laibu pen hih tawh kisai a a behlap nuam, an kucing tak a bawl nuam. Hih pen principal's office maw. Hih tawh kizui in ah sanggam Kawlgam lam panin ah Meitei te nau sangkah nuamte i vaihawm ding uh. Hih lai ko chapel hall nei in ah, hih lai-ah hih danin ah mi 50, 60 biakpiakna nei. Hih pen hua san pen ka inn in ah hua bang, ko inn ka numeite i area hi. Hih pen ka pasalte uh area hostel maw. Hua pen ahih leh an buk uh hi, sana pon ta huan na buk. Hih pen ka dining hall an nekna. Hih bel ka pasalte uh tuibuk hi pah dei. Ka tuizat dan uh, no dan a senpi tak nuai ciang hi lai a, a kikhaih suksuk maw. Hih minam tuamtuam amau hi minam puan tek tawh man kilakna. Ka seppih sang sia teng hi, hua inn ka lam lai, hua ka zai. Ko innkuan hi, tapa thum, tapa li le tanu khat. Dena sungah bel ka tapa nihna om kei in ah hi lai-ah. Ko nupa mai ni. Tua teng hi, lungdam ei. Tua kong la lai in ah, thudang hang hi lo zaw in. Pasian hehpihna tawh mun tuamtuam ah kithehthang hangin ah, Topa'n Zomite zong mun a kawm a kawm ah koih in, ama nasem thei ding le mite pattah theih nadingin ah lampi honsak hi cih zong tua hong pulak nuam hi. Mailam ah zong Topa in hih ministry pen a zai semsem a, i gam i lei i khua i tui ah kiom nawn lo mun tuamtuam ah kithehthang ta i mah bangin ah ni khat ni ciangin ah a kizang thei leitang le Zomite a dinga pilna kisinna bangci dia education center ci dan hong suah theih nadingin zong na thungetna uh phawk un cih tua hong gen nuam ing ei. Hai leng thugen kipan nei tuni takin ah Lai Siangtho simna nei masa ni. I Lai Siangtho sim ding pen Luka a lian 23. Lai Siangtho puaten ah Lai Siangtho na hen ziahziah aw guai. Khat veivei hi danin ah ka na ngaihsun a, Kawlgam ah, Khamtung gam ah i om lai-in kal khat in bangzah vei kikhawm a, kal khat bangzah vei kikhawm a, thum vei li vei bek mah kikhawm hi ve maw? A USA tunte pen kal khat a khat ve. Thum vei li vei kikhop nangawn kikham hi zo taktak lo ci leng Kawlgam ah. Kawlgam ah thum vei li vei kikhop nangawn kikham hi zo lo ci leng USA khat vei kikhop tawh a mai khan ngam hiam? Kei ngaihsutna mawkmawk hi maw? Ka cite kikham hi lo hi cihna hi zenzen lo. A beisa hun Kawlgam ah i zatte lakik thei leng maw, bangzah takin pha mai hiam? Tun kikhawm nuam mahmah ta leng a hun pia lo. Ni khat na nasep va pai kei lecin na sipuai piat zo ding dinmun a mai. Ahi a, ahi zong Topa in ah kal khat ah khat vei hih banga hun zang ding a hong piak pen tuni takin ah a siangtho le a manpha thei pen ah hun i zat ding, ei khut sungah mai banin ah Topa kiangah i lungsim sungah thungetna nei ding hi a. Hai le hih lai-ah 23, 32 panin ah sim nuam i ngai zongin ah, a vekin hong sim gai kei ning ei. A tangthu pen i theihsa khat hi. Ahi zongin hih tangthu tawh kisai ken kong gen nop in ah bang hiam cih leh, singlamteh thu hi tuni tak a i gen nop in. A kigen cim thei lo, a kiza cim thei lo. Leitungah gen ding khempeuh lakah a lian penpen topic ahi lungdamna gospel thu cih loh thu dang om lo hi. Tua ahih manin ah sun tawh zan tawh gengen leng nuam tektek, ngaingai leng zak nop tektek hi. 23, a neu 32 ah, mi that ahi thonga kikhum mi nih zong Jesu tawh thahkhop dingin a pai uh hi. Lutang guh a kicihna mun a tun uh ciangin singlamteh tungah Jesu kilhcip uh a, tua mi that mi nihte zong Jesu taklamah khat, a veilamah khat kilhcip uh hi. A le simsuk lai leng 40 le 42 le 43 sim ni. Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi inn nong pai ciangin kei zong hong phawk in, a ci hi. Jesu in ama kiangah, a mantakin ken kong ci-in ah, tuni-in Paradise ah kei tawh nang omkhawm ding hi, a ci hi. Lai Siangtho simna Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung. Nangma thupha hehpihna hangin tuni khat bia thakin hih hun la thei ung a, hih biakpiakna nei thei khit manun kote hoihna phatna siamna hi kei ei. Pa Pasian, na mipihte mai-ah ding dingin zong kilawm keng ei. Kei pilna siamna ka gen ding khat zong om kei ei. Kei tawh ding khawm o. Na mipite zang dingin ka muk ka kamte zang o. Ka muk ka kamte thupha hong piaksak o. Ka genkhiat kammal in na mipite a ding le na mite a dingin kilambehna hi hen o. Nang cih loh Topa kei theihna khat beek om lo hi. Bangmah a man lo na ta kei bang lel, tuni takin nangmah na lamdang takin hong zang ding na hih man Topa lungdam ung. Hih hunte ah nangmah Kha Siangtho nasepna om ta hen ci-in Jesu min suang kong pia uh hi, Pulte biak Pa Pasian aw. Ai le hih thu i et tak ciangin ah kong gen nop hi bang hiam cih leh thulu dinga ka deih Barabbas a kici na thei uh hiam? A lian 23, a neu 18na na sim le uh cin. Mipite khatvei awng ziahziah in ah, hih Jesu ahih leh kai unla, singlamteh tungah khai un. Tua a lai-a dingpa Barabbas ahih leh suaktasak un, ci. Tuni taka i lungngaih dinga kong teel ka topic in ah ka thulu in bang hiam cih leh Barabbas tangthu nei lo pa ci. Barabbas tangthu nei lo pa. Pawlpi tuamtuam pan, sia tuamtuam, thugen siam, mi minthang, Kawlgam pan mi picing tampi takte i thugen zakin thungaih zong siam mahmah in um ta hi. Pawlpi mi hihna zong siam mahmah kina mu hi. Na tut dan uh ahi zong, na om dan uh ahi zongin, na thungaih dante uh zong siam mahmah in um hi. Tuni takin ah a beisa thu kigen khempeuhte tawh hong saikak loin, aw kei a ding ahi ve maw ci a, nong bangci dia, ai natna ding un ah tua hong thum nuam ing. Tua bang thugente siamte tawh hong saikak loin, hong tehkak loin, Topa hih Sia Lian Pu kiang panin ah hong kigen ding kammal bang ahi tam maw kei a dingah nong deihsak ci-in Topa enin na lungsim uh hon un. Barabbas tangthu nei lo pa ci-in ah i ciapteh dingin deih hi. Ai le tu laitakin ah hih i tangthu i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, zan khat thu a thu kihei thu khat kimu. Zan khat thu a thu kilaih, zan khat thu a thu kipeipuang le zan khat thu a Jesu pen a kikhai nading a om het lo, mihing thumte a dinga singlamteh thum a kibawl. Barabbas pen a lai a kikhai ding, a vei lama pa kici ei, a min kigen kei, a tak lama pa kici ei, a min kigen kei, mi thum a kimin a singlamteh khat tek ngah hi. Zing cianga a kikhai ding a thum vua kim a, a thum vua a kiseh diudeu kim lai bang thu hong piang hiam cih leh, tuzan in ah bung le bangin ah a thu kawng hong kilaih in, tua a lai-a pa suaktasak unla, a lai-a pa munah Topa Jesu khai lum un ci-in ah Judah-te in ah demand hong bawl ziahziah uh. Demand hong bawl ziahziah uh ciangin bang thu hong piang a, Pilate ahi zongin a makaite in zong cih nading thei loin a khut sawp in ah Jesu singlamteh tungah hong khai uh hi. Tuni taka i gen nop ahih leh a vei lama pa ahi zong, a tak lama pa ahi zongin, tuate hong masa lo dingin ahi zong ka gen veve ding a, a lai-a pa Barabbas tangthu nei lo pa cih khat in ah i nuntakna i ki-etteh ding le, aw, mihing khat ka hih manin, Pasian thu um khat ka hih manin, innkuan khat ka hih manun, pawlpi khat ka hih manun, min kivawh pawlpi, laizom pawlpi ka hih manun ah, ko tangthu nei lo ding pawlpi maw, tangthu a kisam ahi ve maw cih khat i phawk theih dingin ah deih hi hang. Leitungah mi tampi takte in ah Papite Pau le a lungnuntak pawlkhat om hi. A lungnuntak pawlkhat om hi. Tangthu kisamsa lo, tangthu awlmawh lo. Tu-in ah i Zomi sungah bang thu haksa hong lut hiam i cih tak ciangin, tangthu i neih loh manin thu kisut thei lo. tangthu a ki-record laibu a om loh manin tuni ciang dongin ah i pu i pate khang bangci a ti a ciangin ah kisut thei loin, thu kikai thei loin, thuman ahih lianna kimu thei lo, a hang bang tangthu nei lo hi. Tuni in ah pawlpi sungah, aw kei, Topa nang nong deihsakna bang hiam? Hih sermon tawh kizui in ka nuntakna kisam in bang hiam aw, tangthu kisam ka hi ve maw? A masa pen in hih pawlpi in ah laizom ciang bek tawh kikhawl lo ding in ah, hih laizom pawlpi pen tangthu nei laizom pawlpi ahi ve maw ci a, Pasian mai-ah tangthu nei hi ding in ah, hih mal khat ciang i lungsim hong in ah thu ngai ding hi hang. Hai le, a vei lama pa ci ve Lai Siangtho ah. A vei lama pa nuntak zia i muh tak ciangin ah, bang na ci hiam cih leh, tang 30 le tang 9-na ah Jesu zah ko hi hih pa in, nang Khrist hi lo na hi hiam? Nangmah kihonkhia inla, tua ciangin kote zong hong honkhia in, a ci hi. Singlamteh tungah a kikhai a vei lama pa in a sih kuan in ah Jesu en in a taklam mit tawh, a taklam ngai in a lai-a kikhai Jesu. Nang na hih leh Pasian tapa hi lo na hi hiam? Nang le nang kikumkhia inla, ko zong kum in ci-in na zahko lai hi. Sanggamte, hih a vei lama pa i nuntak zia i et tak ciangin i Lai Siangtho simna ah thung sung uah thung kikhawm Barabbas tawh, a vei lama pa tawh, a taklama pa tawh, a thum vua thunginn sungah om. A thu kizawhna bang ahih leh a thum vua a sih dan ding uh a kibang singlamteh tungah kikhai ding ding hi. Ahi zong hih a vei lama pa in singlamteh tungna dongah Jesu hong zahko lai hi. Hai le, Topa Jesu leitungah kum 3 le a lang na hong sepna pen Palestine gam sung teng hi. Gam neu mahmah khat hi. Paisuk paito, paisuk paito a Jesu in na lamdang a bawlna, cina damsakna, lungdam thu a na genna, thu tuamtuam, amah i sih ding ahi zongin, amah i ministry te a pulakna, Palestine gam, gam neu khat a thugen gen Jesu hi. Tua ahih manin hih a vei lama pa zong Palestine gam sung mah pan hi. Jesu i thugen pen tel lo zen, thei lo zen, nih vei, thum vei, li vei, nga vei bang na mu khin ding. Ahi zongin ah na sang nuam lo, tua mah tawh thung sungah na kia. A kiatna thung panin ah singlamteh tungah kikhai to, a kikhai khitna dongin ah Jesu zahko lai hi sanggam. Maw, Jesu zahko lai hi. Hai le, a taklama pa en leuleu ni. A taklama pa i et tak ciangin ah, 40-na bang kimu thei hiam cih leh, a lawmpa tai hi ci ve hi pa in. Pasian nangawn kihta lo na hi hiam? I vekpi a gim hong kipiakna kibang kim hi. 41-na, eite gel, eite nih pen i gim i gamtatna tawh kizui-in thu hong kikhen ahih manin ahi ding mah hi. Ahi zongin amah in khialhna bangmah nei lo hi a cih khit ciangin, 43-na, Jesu kiangah kumpi gam na tun ciangin. Ai le, a taklama pa singlamteh tungah na kikhai laitakin bang kammal na zang hiam cih leh, 40-na ah, a lawmpa tai hi, Pasian nangawn kihta lo na hi hiam cih kammal zang ahi. Jesu singlamteh tung kikhai laitakin a taklama pan na thei lo zen, hih pa pen Pasian hi, mi mawkmawk ahi lo zia thei lua. Ahi zonga a na um nuam lo bek hi na, Pasian ahi lam thei, Jesu ahi lam thei, a min nangawn thei, tel lo mahmah hi. A hangin bang, hih pa zong Palestine gam mah a a veilam a pa tawh bangci dia mi that, luang that, mi sinsia, a siatna uh a kibang. Jesu i thugente zong za awl mawk lo. Khatvei za thudon lo, nihvei za thudon lo. Jesu paisuk mu, paito thei, hi mah ta se leh zui nuam lo. Ahi zongin singlamteh tung taktak khai ciangin ah Pasian ahih lam tel lua mahmah a, a um lo bekin Pasian ahih lam tel lua. Ahi zongin amah i kisikna lungsim hong nei in, hong kisik tak ciangin bang na ci? Amah ahih leh mawh neihna khat beek nei kei, mawh nei lo, mawh nei lo in a si ding hi. Eite nih ahih leh i mawhna tawh kizui in ah i gim thuak ding pen i thuak mah ding hi ci-in ah a mawhna hong kisik hi, sanggam. Hale, a veilam a pa ahih leh a pumpi la si ei, a kha zong la tawntung hell ah si khawm ei. Ahi zongin a taklam a pa ahih leh a pumpi a sih singlamteh tung kikhai loh hangin a kha nungta hi. Topa minthang ta hen. Hih lai-ah 43na ah Jesu in, tuni-in nang tawh Paradise ah i om khawm hi. Hale, veilam a pa pumpi la si, a kha la tawntung nuntakna a si. A taklam a pa ahih leh bang na ci? A pumpi singlamteh tung kikhai loh a sihna hangin, a lamtak siatna hangin, ahi zong a kha nuntakna ahih leh Jesu tawh vantungah om khawm hi. Leitungah convert, mi piangthak masa penpen ahi ve, Jesu singlamteh tungah si. First convert a kici maw? Hi na mah pen singlamteh tungah Jesu Honpa le Topa a na sang misia khat hi. Hale tuni-in ah a veilam pa i tangthu pawlkhat hi thei a, a taklam a pa i tangthu zong pawlkhat hi thei hi. Ahi zong i gen nop in ahih leh a lai a pa hi, Barabbas hi tuni-in ah. Barabbas i omzia en dih ni. Barabbas pen a lawmte nih tawh thum kia khawm, a si khawm ding, a kikhai khawm ding kim lai, zan khat thu in a thukhawng kihei in ama mun dingah Topa Jesu kikhai hi. Topa Jesu pen Jerusalem ah gualzo a lut laitakin mihonpite in, Hosianna, Hosianna, Pasian min tawh paipa in thupha ngah ta hen ci-a a awng ziahziah teng mah in i Topa Jesu singlamteh tungah, singlamteh tungah khenlum un, singlamteh tungah khenlum un a ci teng mah hi, sanggamte. Topa Jesu gualzo in Jerusalem ah lut laitakin Hosianna, Hosianna ci-in a min phat ziahziah napi-in a mi kibang, a lei ung kilamdangin singlamteh tungah khailum un, singlamteh tungah khenlum un ci-in a awng ziahziah kik uh hi. Hai, hih Barabbas i nuntak zia i et tak ciangin singlamteh Topa Jesu in hong pua hi. Calvary mual tung hong tun lian ding tak ciangin Barabbas pen a nung panin hong tai thanthan in ah, Jesu nungzui in ah, "Aw ka Pasian, ka Pasian, ka Pasian," ci-in ah hong tai tak ciangin, hua galkap mangte in bang na ci hiam? "Barabbas, you are free," ci-in ah lohsian sungah kimu hi. Tua ciang bek thu kikhum hi. Tua zong India-te i Topa Jesu film sungah, crucifixion film sungah tua kimu, tua ciang bek kimu, tua sangin a tamzaw kimu lo. A lei theih dinga ka deih in tuni-in ah, hih Barabbas in bang dinga tangthu nei lo lawmlawm ahi hiam? A hangin bang, Jesu singlamteh tungah kikhai laitakin amah zong ding ahi ve, Roman galkapte tawh. Hih pa pen a up loh pa uh thei lua. Palestine gama thugengen pa, a mipiat mahmah ahih laitak nangawn ua thugengen pa, a up nop loh pa un Ama tang dingin si napi in ah singlamteh tungah amah kihemkhia hiuhiau ahi. In amah sih nading sitset ah Topa Jesu sih tak ciangin hih Barabbas i tangthu pen piangthak ei cih la kigen nawn kei ei. Piangthak in ah tua dan in ah Pasian na sem ei cih la kigen nawn kei. A thu a bang khempeuh bei sitset in ah a tangthu bangmah om lo in ah tangthu nei lo, tangthu kikum lo a a om Barabbas hi. Tua ahih man tuni tak a i gen nop in Barabbas tangthu nei lo pa. Barabbas hampha na lawmlawm napi cin ah bang dingin a tangthu nei lo lawmlawm na hi hiam? Sanggamte, tuni in ah i nuntakna khat en ni. Barabbas i sih nading mun kihemkhia a Jesu kikhai mah bangin sanggamte i sih nading mun Topa in hong hepkhiatsak in amah mah singlamteh tung kikhai vilvel hi maw? Jesu in sihna thuak nang le kei tangin India gam a lai-at siam khat in mi piangthak hi na nana, thu um hi na nana, ahi zongin a pianthakna tangthu peuhmah bangmah kigen lo, bangmah kikum lo mite pen mi maizum huai mahmahte ahi hi. A le tuni in ah Topa in ah hong deihsak in i nuntakna bang hiam cih leh Barabbas in Jesu kikhai thei mahmah en gige. A lawmte zong ka thungkiatpihte ve maw, vei lam a pa, ka thungkiatpih pa kikhai lo, ka tak lam a pa ka thungkiatpih pa kikhai lo. Ahi zongin ah lungnopna le a nuntakna kikhel lo a a om Barabbas khat hi. A tangthu bangmah kigen lo hi. Tua ahih manin sanggamte tuni in ah mi bangzah in tuni in Jesu sihna kigen ei, nambat khat. Nihna, Jesu nang tang dingin si ei singlamteh tungah. Nang Barabbas bangah Jesu singlamteh tungah si a a kikhaina a en ciang bek le na mit a muh ciang bek tawh a lungkim na hi hiam? Tuni in a kigen ahi, Jesu singlamteh tungah si hi, nang tangin si hi ci-a na bil a zak ciang bek le thugenpa na etna ciang bek le a thugen na ngaihna ciang bek tawh lungkim na hi hiam sanggam? Tangthu na nei hiam tuni in ah? Tangthu na nei hiam tuni in ah? A hang in bang hiam cih leh ama nungsang a piang ei Paul-te zong, Silas-te zong, Timothy-te in ah, Pasian na hong sem uh ei, hong piangthak uh ei, missionary hong paikhia uh ei, Pasian na hong sem ziahziah uh ei. Ahi zongin hih Barabbas i tangthu mun dang peuhmah om lo hi. Tua ahih manin tuni in ah mi Pasian thu um mi bangzah hiam khat in, Pasian thu zui mi bangzah hiam khat in tangthu nei lo a i om khak ding hong lauhuai mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh nang i tangthu ding nangmah in na bawl ding a, no i innkuan i tangthu ding no i innkuan mah in na bawl ding uh a, no pawlpi tangthu ding pen no pawlpi mah in na bawl ding uh a, no innkuan hang innkuan zong mimal khat ciat in i tangthu ding bawl ding uh a. Tua ahih manin ah tuni takin ah Topa in ka ta ci-in ah hong ngakna in na tangthu, na record-na bangtan om hiam? Bangmah tangthu record-na kipan nai vet lo na hi hiam? Ahi a sanggamte tuni. Bang hang hiam cih leh, aw, piangthak ka hihna ciang maw kei i tangthu, mi piangthak ka hih khit tak ciangin ah ka nuntakna koi bangin ki-record-na kibawl hiam? Gentehna in Laizom pawlpi lai-ah om ta hi. Ahi leh Laizom pawlpite pen na pawlpi uh kha tawh kisai, i kha nasepna tawh kisai na record-na uh bang ciang om hiam? Mattan bangzah ciang ten ta, tua kumin tua danin ah, bangzah kipaikhia, missionary kizang, tua zah in mission nasepna, tu kum ciangin tua zah, mai kum ciangin tua zah, Pasian nasepna ci-in ah a ki-record leh tangthu om hiam? Tuni-in ah Topa hong deihsak tua hi. A hang in bang hiam cih leh sanggamte tuni-in ah, mi tampi takte in tangthu i neih kei leh vantung i tun tak ciangin ah i zia i tongdan ding thei lo hi. Tu-in ah ei le ei i kisut theih loh mah bangin ni khat ni ciangin ah vantung i tung ding a, Barabbas bangin ah ei tangin Jesu si mah ta leh bangmah awlmawh lo. Mite in tangthu nei in ah, a Pasian nasepnate uh A, B, C, D ci-in a kikhum in, ei i Pasian nasepna A, B, C ci-a i khum team hiam? No kiangah kong dinna in hanthawn ding a hong pai, thupha gen ding a hong pai hi masa loin, note Pasian nasem ding a hong ciang nuam hi. Note Pasian nasepna sungah na tangthu bang ciang kikhum hiam? Na Pasian nasepna tangthu na nei nai hiam? Na tangthu ah bang ciang kikhum a? Aw, tua kum in ah ko innkuan in tua dan na sem, tua kum in ah tua zan ka Pasian nasepna semkhia. Aw, ka sawma khat tuni ciang dong kong mana pia. Aw, mi haksatna tuamtuamte ci-in ah nang laibu ah na khum loh hangin vantung a i Pa in nang i tangthu hong mattan tensak hi. Topa min thang ta hen. Tua Topa i mattan tenna ah nang i na kitel nai hiam sanggamte? Nang i leitung nuntakna ciang ding tawh a nuntak sawm leh leitung a sum le pai zong lel na hi leh sep loh hang zong kinungta lua hi. Maw, sun thapai sep loh hang zong kinungta lua. Kawlgam bangah kha nih kha thum lo vo le kum tawntung kinungta lua hi. Ahih leh sanggamte, i leitung nuntakna hop ciang ding bek a nasem i hih leh ei a dingin ah a bangci dia khasiat huai mahmah. Topa a dingin ka nuntakna record le ka nuntakna mattan ka tenna hiam? Ko innkuan Pasian in la laibu hong leh aw, no innkuan in nasepna koi dan, Pasian nasepna nai kei, ka sum biakna koi dan, mattan tenna nai kei. Maw, tua leh nang mimal khat ciat, i mimal khat ciat in vantung ah i thaman ngah ding hiam? I tangthu kikhum hi. Tua ahih manin hih laitak munah Joshua in ah bang na gen hiam cih leh, kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, ci. Pasian min thang hen. Tuni in ah Topa hong deihsak in sanggamte, leitungah bangci dia, na sipuai a om mian leh na standard lamto masa ken la, na sipuai a om mian leh na Pasian nasepna lamto masa in, ci-in ah India thupil in kigen hi. Tuni in ah mi tam thei penpen in Topa na sem a i om ding tua hong thupi mahmah ding a, hih Joshua in a na genna bang hiam cih leh, kei le ka innkuanpihte in Pasian na ka sem ding uh hi a cih pen no koici danin na ngaihsun uh a sanggamte? Papi hih zah, hih lai-ah bangzah i om hiam? A zi in ah a zi lungsim thei, a tate lungsim thei, a innkuan bup uh a record mattan ten nuam, tangthu nei nuam, kei le ka innkuanpihte i tangthu in ahih leh Pasian na ka sem ding uh hi, a ci Joshua hi. Sanggamte, tuni in ah innkuan tangthu no koici ciang a nei? Ko innkuan in missionary nasemte innkuan hi ung ka tangthu ah, sawma khat kong man piate hi ung ka tangthu ah, ka sipuai uh kong mian tak uh ciangin Pasian nasepna ah a bangci dia, a pia masate hi ung. Ko i living standard a bulphuh masate hi kei ung, ci-in ah i tangthute koi ah om? Tangthu i nei hiam sanggamte? Topa in tua bek hong ngak hi. Hih leitungah i et tak ciangin ah Pasian nasep i thupi ciang, hih teng buangah Joshua i nuntakte et tak ciangin a zi a thuzawh zia, a tate a thuzawh zia, kei le ka innkuanpihte in Pasian na ka sem ding hi. A zite i thuman zia, a tate i thuman zia, a innkuan luan khat a luang, pum khat suak, Pasian nasem ding ci-a mattan ten tangthu nei, a tangthu in Pasian nasemte innkuan hi mai. Sanggamte, tuni tua kisam innkuan in ah maw, USA ka tun ciangin ka tangthu in koici dan, Malaysia ka om lai-in ka tangthu in koici dan, Kawlgam ah ka om lai-in ka tangthu in koici dan, tangthu nei lote maw innkuan. Topa in bang ciangin ko innkuan hong mattan tensak ding, i muh loh Pasian, i up Pasian in nisimin mattan a ten ding sanggamte, nang le na innkuan a dingin ah, na nuntakna a dingin ni khat ni ciangin na vantungah hong kimattan ten pen mu ding hi teh. USA na lut kung un ah a nuamsa mahmah ding a kilut tek hi. I lut taktak ciangin ah nasep taktak ahi lam, a haksat taktak ahi lam kimu pan ahi hi. Maw, sep taktak tak ciangin ah gentehna in Kawlgam bang a a na genthei mahmah haksatna a na thuak a, Lai Siangtho sang khawng a na kah in ah, Mangpau khawng a na sin, a na gimte USA tun tak ciang a, pau le ham hong thei Topa nuamsa a hau pah nai lo. Ahi zong a pau le ham a thei nai lo tun tak ciang a buai cih tak a buai a masa pen a buai bang hiam cih leh appointment hi lian. Maw, appointment tawh kibuai, lot ngah lo phamawh, appointment hi den te, appointment hi den te. Vantung lam i tun ciang zong i Topa in i mata nong en ding a, nang tawh kizui a, na vantung. USA zong leitungah, leitung sang penpen, gam sang penpen hi a cih hangin ah, i nuntak dan kibang lo. Mite sang tak a nungta, USA mi vive ki-eng mahmah ding hi ve. Ahi a, ei mi tektek zong teng khawm uh ci ei. Aw, tuate innkuan eng taktak hang ei, mate innkuan in kici lai ei. Vantung i tun ciang zong mi siangtho na hi hangin ah na en ding mi om ding hi. Maw, nang i hih bang lel tawh vantungah hih USA ah om in tu bang a lungkia kei cia ding lam bekbek a gen gente. Vantung pan bel kiciah kik thei nawn sam lo le, sanggamte lungkia ta teu zong in. Ahi a, hih lai-a lungkiate zong khat veivei gen ding a, vantung a tun ciang zong lungkia mai thei ta. Ahi zong ciah kik thei na ding om nawn lo. Ahi a, tuni in ah na tangthu koi ci ciang sanggam. Na sep, tu na na tangthu hong ding hi bang. Aw, kei sushi sem ei, company a sem ei. Nisimin kal khat panin a kal khat a sushi sem ei. Topa in tuate vantung na ciamteh lo ding hi. Tuni in ah Pasian adingin no innkuan in na sepna, na kipiakkhiatna uh le Jesu ading a, tuni in ah kong gen bang hiam cih leh, na ngai un. Ni khat na sem kei le uh teh na sipuai uh piak zo ding a. Ahi zongin ko Pasian nasemte in ah, ni nih, ni thum, kal khat, kal nih Pasian na kisem thei, a kha in kisem thei, Pasian nasem dingin kipai thei, missionary dingin kikuan thei, no kuan thei lo hi. Ahi zong ko a panin ah, pek khat, pek nih tawh, 100, 200 tawh Pasian nasep ding haksa mahmah hi. Ahi zong no a dingin, 100, 200 tawh Pasian nasep ding haksa lo hi. Amen. Ahi a. Ahi zongin na paikhiat ding uh haksa hi. Ni khat na sem lo nong thei lo hi. Ahi zongin 100, 200 pen ol takin pia thei uh teh, i nasep khit dan kibang lo. Tua ahih manin tuni in ah Joshua in bangbang ahi zong kei le ka innkuanpihte ama na ka sem ding uh hi, a na cihna tawh kizui in ah ka zop nop in bang hiam cih leh hih lai-ah missionary. Sanggamte tuni in ah missionary kisam hiam? Missionary cih tak ciangin a lipkhap huai mahmah. A inn pan a paikhia, thei sitset a inn tung kik nawn lo ding. USA panin ah i khamtung gam a luang kiphum missionary nasem, na sim le uh cin tawm nawn lo hi. Tuipi sunga kipai tawm nawn lo hi. Lampi a mi thah tawm nawn lo hi. USA mi. Tuni in ah USA gam eng, USA te i Pasian thupha tawh tu-in nuamsa. Amau mi USA te i Pasian adinga a na gentheihna uh i thuak ngam diam? I thuak ngam diam? Hai le tuni in ah bang dinga Zogam nuam kei, Zogam haksa lua bang dinga ci. Hai le Zomite aw, pawlpi tuamtuam hi mah ta se le hang, Zogam pana piangkhia pawlpi sung panin ah missionaries na sem a, Zomi aitang a Pasian na sem a a si mi i theih khak om nai hiam? Tua gam ah tuate innkuan genthei ei, tua gam ah tuate innkuan si ei, tua gam ah missionary tua nu tua pa si ei, a cih Zomite tangthu a mi a. Sanggamte tangthu nei lo in ah USA gam banga i gam khangto ding cih pen a piang thei lo thu hi. Maw, tuni tangthu kisam hi sanggamte. Amau tangthu na kan un. Khuapi khat pan, khua khat panin ah, pawlpi khat panin ah, nih le thum, gamdang ci tengah, Australia ahi, Africa ahi zongin ah, Sengam ahi zong, India ahi zongin ah, mun tuamtuam ah, state tuamtuam ah, Pasian na sem in ah, si zihziah, si zihziah uh hi. Pasian na sem dingin ah thu a nget uh ciangin, nakpi takin ah thu ngetsak uh hi. Missionary a kuan ding ciang. A hangin bang, hihte innkuan peuhmah hong kileh kik nawn lo. Missionary khah dinga thu ngen ahi sam uh hangin ah amau a dinga sihguina hi, sihguina thu ngen uh hi. Kilehkik nawn lo i sanggamte. Tua ahih manin a gam uh Topa'n thupha pia, a piak thupha gam hangin en nop tuam lo hi hang tu-in ah. A hangin bang a Pasian nasepna uh a luang piak ta uh hi. Zomite thupha i deih leh tuni-in Zomite a dingin ah kua si ngam? Zomite a dingin kua gamdang a om a Pasian na sem tu-in? Ei pen biakpiakna hoih a zang theite ciang, thungetna nuam a zang theite ciang, biakinn sungah Topa min phat a hun nuam a zang theite ciang, Topa min tawh khat le khat tha kipia missionary kikhah zo nai lo hi hang sanggamte. Innkuan sung panin a i ta missionary paisak ding, a khantawnin ah paisak ding, a sih leh zong ei innkuan i thukimna tawh, a kithah leh zong ei innkuan i thukimna tawh, ci-in tu-in pan kei leh bang hun ciangin i gam le i minam Topa'n thupha pia thei ding? Bang hun ciangin i gam le i minam Topa'n thupha pia thei ding? En Topa thupha le i gam a dingin, Topa thupha le i minam a dingin. Ahi zongin Topa min tawh a si ngam kua om, a si kua om, Pasian nasep kua, Pasian nasep kua om, gam le lei nusia kua om? Sanggamte, mite in tuma kum za bang lai hiam in ah, a za a sawm in ah, luang na si zia in ah, mundang ah a luang kum zih. Pattah tak hi tuni in ah, no innkuan in, Joshua in kei le ka innkuante'n Pasian na ka sem ding hi ci. Vantung na tun ciangin, aw no innkuan, martyr-te innkuan, ci-in ah Topa'n ah a lamdang takin hong sanna mel zong thei lo hi. I tate innkuan mah ki-it, ki-it, ki-it. Pasian nasem ding hun lo, mission nasem, missionary dingah khah nuam lo, Lai Siangtho sang kahsak nuam lo, missionary dingah sum le pai zang nuam lo, Pasian a dingah kipia ngam lo, kipia nuam lo. I nuntakna in bang nei sanggamte? Na tangthu koi lai-ah om tun? Na tangthu koi lai-ah om? Tangthu kinei kilkel lo. Mite tangthu kong ngaih man tu lo ciangin ah nungta thei in ah a gam khang a lei tam. Tunin kong hanthawn nopna in bang hiam cih leh, a lai-a pa in ah tangthu nei lo in om hi. Ama hang, ama dinmun ah Jesu kikhel lo in ama kikai khia hi mah ta se leh. Tu dong ciang Topa dingah sepna khat zong om lo, tangthu nei lo pa hi. Nang a dingin Topa Jesu si hi. Nang tangin si, no innkuan tangin si, no pawlpi tangin si. Jesu a dingin nang bang tangthu nei tuni in ah? Topa in ah i gente khat vei khatin thupha piaksak hen la. Mizote bang tangthu minute 2 khawng gen lai ding ei. Leitungah, India gam bangah Mizote pen lai pil state laka a nihna hi. A hangin bang Mizote in ah India state 30 om ahih manin 30 ah mission field a neih lohna uh state khat zong om lo. Bhutan nangawn a nei, Nepal nangawn a nei, mun tuamtuam a nei. Mi khat pa in ah 268 vei Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna sim khin. Khat pa leuleu in kua vei a sim khit tak ciangin ah Lai Siangtho pen Piancil pan a Mangmuhna ciang a khut a at. Maw, a khut a at in tua a laibu Mizo gam a mai. A lian penpen Lai Siangtho lai hi, a neu penpen Lai Siangtho zong nei. A hangin bang Pasian nasepna uh hi. Tuni-in ah bang na ci hiam aw? Aw, ko pil lo ko hai, ahi zongah ko ka tate uh a laipil nading le ka gam uh Topa'n thupha hong piak theih nadingah ko mission na sem. Koici dan a Mizote in mission na sem? Amazing Mizo Mission a kici. Mizote maw, a gam uh pen ko no thei ve uh cin, gua tawh, sing tawh, bi tawh cih ciang bek ahi. Bangmah dang om lo. Ahi zongah amau Mizote in ah mission nasepna pen hih dan a hong zang uh. Lo a kua bang uh ah, lo hong kuan uh e, gam hong sat ta uh e. Hong sat uh ciangah lo hong hal e. A hal khit uh ciangah a nin teng tom in ah bangci dia, hih pulpit kim cia hih bang hong phuah siam uh. Gua tawh dai hong kai uh. A dang teng zong lo, hih lam zong lo. Hih pen missionary tan ci ve. Maw, missionary nasep nading ci. Hih lai-ah tuhte mah, hih lai-ah tuh. Hih lai-ah a lak hun tak ciang a lai a tua teng mah bazar ah va zuak un ah, hih lai a dang teng khempeuh mah a deihdeih luan e. Hih lai-ah piang khempeuh Pasian nasep nading ci-in ah, inn khat a tua dan, inn 100 bang hi leh, mun 100 bang a tua dan hi leh, Pasian na sem zo. Tua dan Pasian na sem zo. Tuate, no, khamtung pan zong hon khat om ni maw, lo i kuan tak ciangin ah, papite in hei maw, tem maw, tawi, nupite in seng kuai ve maw. Seng kuan, lo kuan, lo kuan kuan na semsem i ciah tak ciang a, nupite in a singsa in a lu buang kuai in a, i ciah kheukheu ve maw, a singkhul ding uh. Nupi khat in seng ah, sing kua 20, kua 30 maw, kua 15 maw, hong puak pen uh, Mizote bangin. Hong ciah un ah, khuanawl pan a, missionary tan cin ah, sing cian hong bawl. Kua khat lakhia, nupi khat hong tung, kua khat lakhia, nupi khat hong tung, kua khat lakhia. Khua khat ah nupi bangzah in seng kua, a lo ciah, a inn ciah, lo pan. A za a sim. Ni khat ah kua 100, kua 200 bang ngah. Kal khat tak ciang a, cian, ni khat hong tung ta. Zuak Pasian nasepna. Maw, hai le. Ei lam, ei lam tawh a kilamdang mahmah lo hi. Amau, bang om hiam cih leh, Sunday missionary ci. India gam ah khasum sang uh ciang a, khasum a san uh pen, a nasep uh pen, Nipi khuavak ni, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni, kal khat sungah ni nga na sem, ahi zongah kal khat sungah ni sagih aitang ding khasum sang uh ahi ve mah. Maw, tua ni nih aitang pen lawm bawm ah, cia missionary nasep nading a koih mawk uh ahi. Kal khat ah i nasep sung ni 20 bang ahih leh, li vei, ni, bangci a kal khat ah, Sani Nipi, Sani Nipi, Sani Nipi, Sani Nipi, ni giat sung zum kah kei lo, sum sang uh ciang a, amau tua ne ngam lo. Mission nasep nading a zang a khasum uh. A ni nga aitang teng bek uh. Tun ni khat in ah, a khasum uh 1000 bang ahih leh, ni 30 tawh hawm vo. A nasep sung bek uh la, a nasep sung lote uh missionary nasep nading a zang. En tuni in ah, Nipi ni na sem, ne ziahziah lo. Sep loh phamawh ahi maw lam khat. Ahi zong a, dena kong gen mah bang ua, bang ei ta, kong gen mah bang a, ni khat hun pia zo lo na hih hangin, nang a dingin ah 100, 200 Topa dingin pia zo ni teh. Haza kei in, Pasian a dingin ah zang in. Tua hanthotna ngei bang. Maw, ahi leh tua dan in ah Mizote na na sem uh hi. A tate uh tua dan a singkua lo kuan na sem lel uh. A tate a luluang pil mai uh. India secretary mipil hi mai. India na pai lel uh. Bangalore khuapi khat a te khuapi sung bang a palik lian penpen, a siam penpen bang Mizote hi maw. Topa tua dan zang sese. A hang bang, a nupite in ci lel a, ka tate hih theihna ding bang mang kei. Ko Pasian na sem. Pasian na sem. Topa in ka tate uh pilna koihsak. Pasian na sem un. Hun nei lo hi uh teh. Topa in na tate uh pilna koihsak lo hi. Maw, tua hi ei a, a lam khat. Hai leh, ka tawpna dingin a bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Aizawl khangnote, Aizawl thei teng dite maw, Mizoram pan a zong pai zong hon khat hong nu cin. Aizawl khangnote in ah bangbang Aizawl khangno min tawh, bangci dia, sum va zong mi ci, tengkol kaikhawm uh ei ve, khua tawh pan a, lui tawh pan a. Tengkol kaikhawm, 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 kaikhawm. Tengkol i ngah khempeuh zuak ding, Aizawl, bang, Daily Bazar ah, tua i ngah khempeuh pen a sum Pasian nasepna zang ding. Bhutan ah Pasian na sem ding, India Pasian na sem ding, ci-in ah hong kaikhawm ta. Hong kaikhawmna uh bang hong hiam cih leh, Mizote in hong langsang kaikhawm, langsang kaikhawm, hong pai toto ciang a, thunglang bang ngah ta. Hong kah toto tua leh suang lian sim tung khat ah, aisa hong gega khat in, teng gega uh hi ci. Maw, aisa lian mahmah khat in Mizote en in ah hopih ci. Aw, Mizo khangnote no hia bang hi. Mizo khangnote, oh, bangci dia tengkol kaikhawm hi ung ci. Tengkol i thei hia? A tui laitak a tui lo, a tui lo laitak a tui cih pen e. Hia? Tua kaikhawm hi ung ci, Pasian nasep nading a. Tua aisa in dawng kik ci. Are no Mizo khangnote, no bang ding a tengkol bekbek kaikhawm. Ko aisa te missionary sem nuam hi ve aw. Ko zong kaikhawm un a ci ci. Maw. Tua hi ciang a, tu hun a, i tapi lo nuntakna i mission nasepna bang hi mu hiam cih leh, nisim a i i bag khat laite in ah i tengkolte dan a a mapi a pai den. Ahi zong a i sawm lai, sawm la laite, aw, aw, pi aw, bang ding a no bag khat lai bekbek Pasian nasem ding a sawlsawl. Kikhawm ding hi leh la bag khat laite bek mah kikhawmsak. Mission nasem ding hi leh bag khat laite bek mah tawh mission nasemsak. Ko 20 laite, 50 laite, 100 laite zong Pasian nasem nuam hi ve ung ci ta hi. Aw. Tua ahih manin ah i nuntakna tuni in ah Topa in ah na innkuan, i pawlpi, i mimal ah i tangthu hong na mattan den nadingin Kha Siangtho nasepna kisam hi hang a, tuni in ah Topa cih loh leitungah bangmah om lo. I nuntak nading, i kalsuan theih nading le Topa thupha i ngah nading, tuni in ah innkuan in ah Topa kiangah Joshua dan in ah, aw, ka tate nga lakah khat Pasian nasem ding ci-a kamciam dingin ah, a kipanpan dingin ah, mattan den kipan dingin ah, tangthu khum dingin ah Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Ahih leh ken hih project khat hong nei ka hi ve. Hih ka project ah bang hiam cih leh, ina kong lak mah bangin ah minute 5 hong zang lai ning ei. Thu nih om ei, laibu sa la dingin ah no kiangah upna kamciam ngen nuam hi ing. No banga mi tuni tak ka muh pen nakpi takin lungdam hi ing. A hangin bang, kei ka gam ka lei nusia, ka u ka nau nusia, ka nu si ka pa si zong pha zo lo, Pasian adinga ka zi ka ta tawh kipiakhia. Ka gen kawikawi lo hang, mi hizah bang pha a ka genna om nai lo. Sanggamte, tuni in ah khat le nih Pasian min tawh i kipiakkhiat kei leh i gam a lei adingin ah Topa in koici bangin i mipihte thupha hong pia thei. I patkhiat kul ta hi. Na zi ading, na ta ading, tuni na tangthu khum ding kipan ta hi. Tangthu nei loin kum bang zam khin na hi hiam? Tangthu nei loin om kei in. Hih lai-ah ka library uh nong muhsa mah bang un ah, a mun kinei ei, sang zong sang naupang kinei ei, laibu kinei lo hi. A sai cih tak a hall ding kinei hi, a sunga dingin ah laibu khat ciangin ah USA dollar 100 man hi. Ka laibu deihte hi. Bu 500 tukum in ah, bangci dia, laibu sal ah a koih zo dingin upna kamciam, Topa kiangah ka upna hih ka kamciam hi. Note tungah pulak nuam hi. Tua ahih manin ah bu 500 sungah laibu khat teh 100 hi. Tua ahih manin ah no nasem mimal khat ciat in bu khat tek bek ahi zongin, bu nih tek bek ahi zongin nong kamciam nading uh kong ngen nuam hi ing. A nihna ah, sang naupang tukum mi 20, Kawlgam pan ahi zongin tu zong kikawn tektek ta hi. Mi 20 adingin ah huhna ngetsak nuam hi ing. Mi khat tak ciangin 50 kha khat aitang, kum khat aitang 500, tua zong kha sima 50, 50, 50 khak thei, 100, 100, 100 khak thei. Hih mi 20 aitang in ah mi guk aitang ding ngah khin hi ing. Tun ka khualzinna Florida pan a kong kipan hi in ah, kal 12 bek ngah, tuni a kal gukna hi. Nipi guk nei lai hi ing. Tua ahih man sanggamte, tuni in ah no innkuan in, aw, tuni a kipanin bangbang ahi zongin no Pasian nasem kei uh teng kici pek mah hi lo. Na Pasian nasepna uh mun dang a nasep mah bangun, kei zong Jesu min le Zomi min tawh gam le lei, u le nau nusia, nu ngaih pa ngaih, si nangawn pha zo lo, ban zo lo a kamna ah note nong kithuahpih ding uh kong deih ka hih manin ah note kiangah upna kamciam hong ngen hi ing. Mi sang naupang 20 ading zonsak ing. Kum khat teh 500, kum 4 BTh adingin 2000. Tu tawm ading, tu a piak ding hi zenzen lo, tuni tak a piak ding hi lo hi. April kha bei ma in ah nong piak zawhna tua le tua, hih upna tawh note mai-ah ka nupa un ah, hong paina uh tua hi.